Chini bubagrani mwtwi, abo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng si thung. Chini bubagrani mwtwi, abo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thang. Chini bubagrani mwtwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai. Illegal immigrants from Bangladesh, go back. Illegal immigrants from Myanmar, go back. We want justice. No justice, no rest. No justice, no rest. Chini mathai no maronai. Chini mathai no maronai. Ayang chuba cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Hani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Chini bubagrani mwtwi, abo ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang, tini mwkhang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi Tini bagwi belai belai khe hambai. Chwng joto sai mano chini Tiprasa Accord 2 bosor kasa kasi khaui tongkha, phiyaba bo tabuk phano implement khaijaya. Ani bagwi chwng Kendra Sorkar, Rajya Sorkar ni thani o chwng bar bar no khorang ma tisa laio, phainai salo bo chwng teibo khorang tisa lainai. Teibo chini illegal immigrant, Bharat ha kotorni Home Minister si sawi rokha je illegal immigrant rokno borok bordast khaiya, borokno rwkhlainai, borokno detect khainai, deport khainai hinwi. Phiyaba belai khe uanama singsa, chini state bo hwnkhe kuno action najakya. Illegal immigrant ni birude borokni against o kuno tabuk jora action najakya. Rajyo o dine din illegal immigrant phaimani bagwi norok jotono sai mano. Phatar hani phaikha hinkhe chini bagwi bwswk problem. Chwng jotono sai mano. Tini je government ni scheme, government ni scheme, borokno share ma khainai chini ha, chini tongthai chathai, chini ration ni bebosta, government job. Kwbangmano borokni bata share khaimani hai kwlaio. Tei chini rajyoni budget phaikha hinkhe borokni soho rajyo budget bo ongsidar wngwi thango hinkhe phainai salo chini Tiprasa rok agi je majority tongmani, agi je majority tongwi chwng o haste o sason khai tongmani tini minority wngkha. Omo poriskar. Phiyaba chini o haste o tabuk phano illegal immigrant ni birude kuno action najakya. Chwng bono action nanani bagwi Rajya Sarkar, Kendra Sarkar no chwng dabi khaio, tei phainai salo bo tei bo chwng kotor choba khainani bagwi yapri sewi tongo. Tini chini bubagra 4.5 bosor laijak VC election khaiya wngwi tongmano Supreme Court o case khaikha. Supreme Court o case khaiwi Rajya Sarkar no notice rokha. 4 saptani bisingo Rajya Sarkar jobab ma rwnai, State Election Commission jobab ma rwnai hwnwi. Chwng jotono sai mano tabok VC election khaide ni bagwi chini elected body kwrwi, elected body kwrwi ni bagwi ADC amchaini joto village committee o je phan thangnani bata, je project thangnani bata, je samung cholinani bata choli agwi tongo. Tini Agartala Municipality Council, Nogor Panchayat, teibo Gram Panchayat jodi 2 mas, 3 mas jodi election wngya khe tongkha hinkhe, o raijo o hor bacha khamung. Phiyaba chini odhikar no hinkhe VC election khaiyawi 4.5 bosor guri roi rohorkha. Hani bagwi chini bubagra Supreme Court o case ma khaikha. Teibo chini tongo je kwbangma land rights, chini economic rights, chwngno rwani bata tongmani rwjaya wngwi tongo. Hingke chwng boni bagwi khorang tisalaiwi bwskango teibo choba kotor khainai. Paithago ang omono sanai chini borom gwnang David Murasing je 2500 kilometer lama pedal yatra khaiwi thangmani bo joto Tiprasani bagwi si. Tini chwng bahai no oro jaga kuno particular kaisa party ni favor ni bagwi, party ni dabi ni bagwi khaya. Tini chini generation to generation hanani bagwi, chini generation to generation swnamnani bagwi chini bubagra je chajak tongmani bono implement khainani bagwi si tini ini choba. Baksa borok uansugo je Tipra Mothani dabi, chini BJP benefit wnglak, chini CPM benefit wnglak, chini Congress benefit wnglak hwnwi chini Tiprasani neta rokni bisingo uansugwi tongo. Ang borokno bo koinani muchungo. Je phaidi, chini Tiprasani dabi no chwng joto khe uansuk laiwi bubagra samani line o chwng thangkha hinkhe chwng chini manthai manai. Chini bubagra bar bar sao je differences tongmani issue, BJP bai, CPM bai, Congress bai, Tipra Motha bai jodi kuno Tiprasani dabi santhai o differences tongkha hinkhe phaidi alochona khai common kaisa issue nirok je chajakmani, chwng je chajakmani bono twiwi central government ni thani khorang tisalainai hwnwi aphuru khe borok saya. Tini ADC election gana phai tongo. VC election gana phai tongo, tabok khe pahar o thangwi VC election ni swkang chini Tiprasano phemoknani bagwi chatoknai kwbangma political party rok. Ang hani bagwi hasteni joto lukurokno sanani muchungo. Aswk kwrwngma jodi chini Tiprasa, chini ADC no develop khainani muchung tongkha hinkhe borok onek age khai mankhamu, phiyaba khaiya. Chwng hani bagwino teibo chini bubagrani leadership bai bwskango agok lainani bagwi joto jubok, joto sikla, joto bwrwi, joto am jonota tongnairok chini bobisotni bagwi chwng thansa khlaiwi, uansuk laiwi yapri se lainani nangnai. Hingkhe aswkno chwng paithago haino hai joto o mosal rally o phainairokno kha kaham tei khulumma yapharo.